Rocky Gerung to'o ona iha Timor-Leste, atu sai oradór prinsipál ba GMN Forum daruak ne'ebé sei hala'o iha domingu kalan. Rocky Gerung ho nia ekipa to'o Timor-Leste mais ou menus tuku 12 liu, no simu direta husi Prezidente Konsellu Administrasaun GMN, Jorge Manuel de Araújo Serrano, ho tara tais nu'udar símbolu benvindu. Hafoin ne'e, Prezidente Konsellu Administrasaun GMN hamutuk ho Diretór Jerál, Diretór Diresaun sira no funsionáriu balun GMN nian, akompaña Rocky Gerung la'o ba sala VIP aeroportu nian. Prezensa Rocky Gerung iha Timor-Leste atu sai oradór prinsipál ba Forum GMN daruak, ne'ebé ho tema Politics, Diplomacy and Economy, ne'ebé sei realiza iha salaun multiuzus GMN domingu kalan. Forum GMN daruak ne'e ho objetivu atu komemora aniversáriu GMN TV ba dala 8, no forum ne'e sei transmite direta husi GMN TV. Tuir ajenda, Rocky Gerung ho ekipa sei estadia iha Timor-Leste durante loron tolu, no sei fila fali ba Jakarta, Indonézia, iha segunda, loron 16 fulan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.